Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Janhi masa video a ina seinauva chu Israel le Iran boina chungchang ho ina seitauvin. Tuni date 27 October 2024 ni a jong hi amani gam boina chungchang hin seiutin, janhi a chu Israel in Iran hi attack agabol kit in nuclear power ho hi ijat ham khat hi agasuhset peh tauve ti ho jong hi mu ahin. Hiche aga attack nauva hi mi tampi thi thei ahilouva ahile, thil tampi asuhset thei lampi um ahin, ahinla Israel in tu chunga target abolna a hi amaho lunggel sanga hi asuse lhom uve ti hi mu ahin. Hiche ipi jeh ham iti ahile Russia in ana huhdoh kit e ti ahin. Hiche Russia in ahile ipi bola Iran hi ana huhdoh thei a, ipi bola Iran ana panpi thei ham ti hi phat masa a jong chu ina seitauvin. Iran hi anung langa akithopi hi China le Russia hi ahin, Israel hi akithopi chu ahi ahile, European country ho le US ho ahi ti a jong chu ina seisau ahitan, hiche a history ho chu hin nung sei tapou tin, tu chunga attack kibolna a hi ichan geiya attack kibol a, ipi bola tu chunga hi Israel in attack abolna a hi Iran gamsunga thao ho hi asuhset lou ham ti ho hi mi tampin question inei diu katahsan in, hiche Iran gamsung hi mi jousen ihet u ahin, Iran gamsunga hi thao tampi apot in, hiche hi amaho sum muna pen khat jong ahi ti ahin, Israel in Iran kahin attack ding ahi ti a jong chu Iran ho attack abol uva ahile vannoi leiset in aginmo chu thao bel ho hi attack abol diu, athao lahdohna ho, athao kholna ho vang hi hin attack teitei inte ti hi, mi jouse ginmo ahin, ahinla hiche langpang chu attack talouvin tu chunga hi Israel hon nuclear power asemna ho hi hiche ana suhset peh uvin, nasatah a asuhset ding lai hi Russia in ana huhdoh peh ti jong hi mu ahin. Phat masa video a chu Israel minister hon hiche Air Force ho henga hi agachen houlimna aganei ti ho jong ina seiuvin. Chule Iran leader pa jeng jong hin itiham khat na Israel in attack hin bol popo uva ahile gal lentah kabol diu ahi ti a kigotna ana nei uve ti ho jong chu ina seiu ahitan. Hiche lai news a iga ve leu hen BBC News ahin, hichea BBC News in ana seina a jong hi, Israel in airstrike abol in, hiche airstrike abolna a hi nuclear power ijat ham khat hi asuhset peh ti ho jong hi mu ahin. Ahinla hichea hi Israel hon asei be kit nauva chu ahile tu chung mission kibol hi akichaina ahitai, over ahitai ti a jong hi ana seiuvin. Ahinla hichea hi Iran ahung kilethuh kit na ahile hiche sanga khoh jo kibol ding ahin. Ahinla Israel attack ihin bol lou uva ahile Israel in Iran gamsunga attack kibolna hi achaina ahitai ti jong hi phondohna ho ana bol uve ti hi mu ahi. Aban le hichea hi ga ve leu chun Iran le Israel hi akigamlha ahin. Aphat masa jong chu ina seitauvin Ukraine le Russia chu ahile border a hita chu kimat u ahin. Ahinla Israel hon 26 October a attack agabol nauva mi tampi hin thao bel ho asuhset ding ham ti ahin, Iran ho hin attack ji hiche tobanga gam gamlha tah a ki attack to lhon ahi jeh a chu thao bel sanga hi Israel a dinga chu missile power ho ahilouleh nuclear power ho asuhset peh ho chu amaho dinga hi phajo ahin. Ajeh chu Iran ho jong hin Israel attack ahin bol tengle nuclear ho mangcha ahin attack jiu ahin, hitia hi missile ho mangcha attack kibol ahi jeh a chu Iran in hiche tobang missile ho asem thei kit louna ding, asemdoh kit dinga hijongle phat sotpi alutna dinga hi nuclear power plant ho joh hi amahon target abol u ahi ti chu neokhat iga hetkhel louna diu ahilouleh thaobel seh seh a concentrate ibol sang uva chu tu chunga Israel in itobang strategy amanchah ahilouleh itobang idea amanchah hiche thaobel sanga chu nuclear power ho joh hi asuhset ham ti joh chu ihet themna diuva iga sei u ahin, aban le Iran ho langa thu kimu dan dungjuiya chu ahi kit na ahile, tu chunga Israel in airstrike ahin bolna a hi sepai ni athin adang ijat ham khat hi akisukha ahi ti jong hi mu ahin, iga gel a ahile chun phat masa laiya Iran in Israel hi missile ijat ham khat a target ahin bol a chu mi ijat thi am tile koima thilou ahi. Ahinla tu chunga Israel in thusoh ana bolna a chu vannoi leiset in Israel itobanga hat ham ahilouleh itobanga power anei ham ti hi vannoi leiset kivetsah ding. Hiche chu Iran gamsunga hung kibol ding ahi tia jong hi phondohna ana nei ahin, ahinla hiche ho jouse hi tu chunga attack agabolnauva hi sepai ni bou athin, adang ho hi akitongkha in, ahinla power plant ho, nuclear power plant ho vang hi tampi asuse uve ti ahi. Hichea hi Russia in ichan ham khat a ana kithopi hihen lang, thu ana pe masa hihen lang hile vang chu, hinge Israel ho sei banga chu thil tampi asuhset diu, sepai jong hi aja aja jong atha maithei u ahi. Ahinla, Russia ho hin pung khat masanga hi, thu ana pe jeh uva chu amaho ana kiging man uva, aset ding banga hi ana seman be lou ahi ti hi mu ahin, ahile tu chunga Israel in Iran ahin attack na a hi Iran ho hi thipbeh a um diu hitam ahilouleh ama hung kilethuh kit ding ham ti ahile, hichea hi news kimu dan khat kit na chu ahile, tu chunga hi, Israel in Iran gamsunga hiche tobanga attack ahin bolna ho hi keiho gamsunga hung lut uva, ka airspace ho ahin man uva, ka gamsunga, ka insunga hung lutna attack ihin bol u ahin, hiche ho hi UN Charter dungjui tile hen, UN kilolna danbu dungjuiya vang chu Israel hon dan abo keh u ahin, ka gamsung uva ahung lut uvin, ka gamsung ihin suhset uva, ka mi ahin thau ahi jeh in, hichea hi kimoh vet lou ding ahi, tia jong hi thuphon anei uve ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi, hichea hi keiho le keiho kivenna dinga pan kalah u chu keiho right ahi, ahinla UN rule, dan dungjuiya chu Israel in tu chunga na atoh ho hi dan dihlou ahin, kimoh vet lou ding ahi ti chan geiya jong hi thuphon ho ana nei uvin, a leader phabep pi deh deh hin kihahselna ho chan gei anei uvin, tu chung Israel in Iran gamsunga sepai ni ihin thapeh uva, ka gamsung uva hung lenglutna hiche tobanga boina ahin sem ho hi alethuhna kibol teitei ding ahi ti chan geiya hi kihahselna ho jong anei uve ti hi mu ahin, akhuti ahile chun hiche Israel le Iran kikah a boina ho jong hi moh thip lou dinga jong hi mu ahin, mi khenkhat chun hiche tobang news ho hi mun chom chom a hung kila a, research hung kibol a, thil umdan kisei ji ahin, ahinla mi khenkhat in comment ho a chu, thu nen sei jiuvin, akhenkhat hi Israel langa pangloi, akhenkhat Iran langa pangloi jong i um a, i hung kinel jiuvin. Hichea hi akoi langa panna a thu kisei ahipoi. Thu ahin seidoh ho, gam teni a kona thusoh hung ho bou chu eihon jong iga hetthem na diuva chu isei u ahin, alangkhat a sei dinga chu Israel gam a chu ijat in ami jong um ahi henge, ipanpi diu ahi, ahinla side khat na isei teng le chun thu hi dih thei lou ahin, hijeh a chu athu umdan ho joh hi iti hi ham, ahilou vai le adih pa chu ipi ham ti chu ihetthem na ding joh uva hung kisei ji ahi ti chu, iga sei u ahin. Chule tu chunga Israel in Iran attack abolna a hi US le UK amani hin hoitah a Israel strike hi support abol uvin dih asa uve tia jong hi mu ahin, aban le UK leader pa dih dih chun aseina a chu tu chung Israel in Iran attack abol hi adih chet ahi, abol ding dol abol ahin, ahinla Iran in tua patna hi nahin lethuh kit lou ding ahi, nahin lethuh kit nahile galpi hung soh tei ding ahin, hijeh a chu nahin lethuh lou ding ahi, ti chan gei a hi video ho jong, athuseina ho jong mu ahin, US vang chun tu chunga Israel hi Iran toh akiboina ahi, Israel hi ichan ham khat a hi support abol ahin, hijongle amahon tu chunga strike abolna ho vang hi a-oimo thouvin, press release ho jong abol uvin, ahinla gam teni kikah a boina asoh louna dinga vang hi keiho kakikum lou diu ahi, boina lentah hung soh thei thil ahi jeh a hi keiho kakikum lou diu ahi tia jong hi ana seisau ahin, itiham khat a Iran in vang nasatah a attack ahin bol a, Israel ichan ham khat a ahin tohkha ahile kijao ding ahi ti chan gei jong hi thuseina ho jong ana nei ti chu mu ahin. Aban le Russia in iti Iran ana huhdoh a, Iran ho gamsung aset ding banga se thei lou ahiloule athi ding jat ho ana thi lou a, ana kihuhdoh thei ham ti gave leu hen. Russia jong hi gamlen ahin, aban le intelligence jong hat ahin, Iran ho sangsanga chu Russia ho bang chu gam khangtou ahin, hijeh a chu amaho hin Israel hon attack ahin bol lou pungkah khat masanga hi amaho hin ana mahet phat uva hi, Iran ho hi thu ana pe uva, nangho attack dinga hi Israel ho hin vanleng tampi ahin lensah tauve. Hijeh a chu kiging uvin lang, na S-300 ho bang ti chu itiham khat a missile ho ahung len a, vanleng ho hung len jongle kaplha thei ding. Hiche missile ho chu nakhopi uva, mun poimo ho a chu tung tauvin tia hi ana hetsah uva ahile, hiche chu Iran in jong hoitah a amaho hi ana kithopi, amaho sei chu ana nunga, hoitah a ana gol jeh uva chu missile ijat ham khat hung leng ho hi chunglanga akapset loi jou, ana kapset loi jong hi ana um kit ahin, hijeh a chu aset ding banga hi ana se lou hijongle nuclear power plant ho vang hi ichan ham khat a hi asuse ti ho jong hi mu ahi. Ahile ipi bola Russia in hiche tobanga hi ahin kithopi ham ahilouva ahile, ipi bola hita chu Iran ahin huhdoh a China kikum lou beh ham ti jong hi mi khenkhat i um kit mai thei uvin. Hiche hoitah a gel leu chun Russia tu le tu a hi Iran hin China kithopi behseh lou ve. Akithopina pen chu ipi ham tile thao apeh chu hi jing ahin. Hiche kalval a chu akithopi dang umlou ahin. Ahinla Russia hi veleu chun, Russia le Iran kikah a hi gave leu chun, tua hi Russia hin Ukraine adou jing ahin, Ukraine toh hin kiboi jing a, aphat chenga hi kikaptona, kithatona hi um jing nalai ahin, hichena a hi Iran gam a kona hi drone ijat ham khat hi Russia, Iran ho hin Russia ho hi supply abol uva, galvan manchah jat chom chom ho jong hi hita chu athot uva support abol jing u ahin. Hiche hi Russia in adei chu ahile, US hi Israel le hiche Iran kikah a aboina langa hi ana boi hen lang, Ukraine lang hi hin dalha jep le ti hi amaho lungdei ahin. Hiche keu chu ahipon, tu le tu a manchah ho hin ha supply pen hi Russia ho hi Iran ho ahin. Ahutia Iran jong ahung boi a, Russia jong aboi ahile chun, Russia ho hin agal manchah ho ahiloule tua manlhom chacha a drone alah theina ho hi hung kikhah gam ding ahitan, hijeh a chu ama hin ana boipi a, Israel in attack ahin bolna ding ho a hi ana huhdoh ahi ti chu ihet themna diuva ihin sei u ahin, ithil ijakai hi politics ahin, amaho phatchomna lou dinga hi koima kikum behseh lou ahi. Tua jong chu China ho hin Iran back abolna hi ipi jeh ham tile thao akilah theina ding bou a chu athu a panpiu ahin, atahtah a hin panpi diu vang chu ichan geiya dih ham dihlou ham ti chu kihelou ahin, hijongle Russia vang chu tu le tu a gam dangdang ho toh akijopmatna jouse US in sanction abolkhum a akhahtanpi ahin, ahinla hiche sanction abolna lah uva hi, US in sanction ana bolna lah a hi Iran ahin, ahilouleh North Korea ahin, aban le hiche teni hi US in jong sanction aha bolkhum pen ahin, ahinla vannoi leiset a tuletua US in sanction aha bolkhum pen chu Russia ahin. Hijeh a chu Russia in jong amaho kithopi thei ding North Korea ahin, aban le hiche Iran ahin, amani gam teni bou a hi chance anei ahi jeh a chu hiche teni hi Russia in jong hoitah a tuletua hi concentrate bol a vetkol a, amaho kithopina a kona hi Russia in jong gal hoitah a bol jing thei ahi ti chu ihet themna diuva ihin sei u ahin. Tua hi hiche Israel in Iran strike abolna chungchang a jong hi India hon jong thusoh ana bol uvin, ahithei ahile gam teni kikah a hi chamna ana um theina ding, khat lang jong, khat lang jong, hita chu ki revenge to lou, khat in alethuh a, khat in ahin lethuh kit a, hiche ho hi bol lou dinga jong hi India ten jong statement neocha ana bol kit uve ti jong chu mu ahi. Hiche chu Israel in Iran attack ana bol a, ahinla Russia in ana huhdoh jeh a chu Iran gamsunga aset ding bang, athi ding bang uva ana thi jou pouvin, Iran nasatah a attack abol vang uva hi sepai mi ni bou athi e ti ho iga hetthemna diuva ihung kilchet theinau hiche chan chu ahin, ihetthem diu katahsan in, itiham khat na mabana jong boina thah thah hung um kit na hijongle, hiche teni gam kikah a jong hi update ihin bol jing diu ahi ti chu achaina iga sei thei uvin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.